Nyob zoo na, hnub no kuv muaj ib qho dab tsi los qhia rau peb no tseem ceeb heev na, yog leej twg tsis mloog es dhau qhov no lawm mas khuv xim heev na. Tab sis mas cov poj niam tsis mloog los tau, cov no yog peb li txiv neej khoom txiv neej xwb yom. Kuv yuav los qhia ib zaj khawv koob rau nej hais tias thaum phom daig lawm na, peb khaws siv cov phom npij na yom, es lub npij tua daig rau hauv yav kav hauv lawm es yuav ua vib thi twg thiaj li tawm tau no na yom. Nej cov caum caum kuv los ua ntu zus mas nej yeej paub tias kuv cov phom npij nws zaws npaum li cas na, tua ces yuav daig. Yog tsis tua zaws npaum ntawd nws kuj tsis raug deb thiab nws tsis muaj zog thiab ces yuav tau ua zaws zaws li ntawd. Ces tam sim no ces peb siv rau cov phom npij no xwb na, vim rau qhov tias cov phom npij no nws yog ib co ib hom raug deb, tua tau tsiaj loj tsiaj me, thiab tsis tas li ntawd tseem mos txwv pheej yig thiab, ces zoo siv tiag tiag li lawm. Tab sis peb siv mus ib zaug tsis luaj ib zaug yuav daig, vim rau qhov cov plav no lawv cam qhov yaa ntawm hau ntawd yuav tsum muaj qee lub lawv cam tsis laib zoo, nws to cov tshuaj tshau lawm, ces nws yuav cem quav ces yuav daig rau hauv no. Ces yog daig lawm no ces kuv pom ib txhia ces cia li muab hlawv mas doob lauj no, ib txhia ces ntsaws ntxiv tua lauj. Tab sis txhob ua lub xuj no kiag na cov kwv tij sawv daws na. Yog koj npav hlawv es koj twb nyob tim hav zoov lawm ne, koj yuav ua cas? Twb xav nrog luag tua nas tua noog ne, tswm choj koj tsis nqa tswm choj ne yuav ua cas? Tswm choj los nqa cov nyuag luv luv doob xwb ne yuav ua cas? Yog tsuas yog tus ntev ntev mas yus thiaj li ua laib tawm. Tab sis kuv vib thi no mas yooj yim tshaj plaws, tsis siv tswm choj tsis ua dab tsi li, yooj yim tiag tiag li. Kuv zaj khawv koob no na, ua ces tib tshuab tawm plaws xwb. Kuv tsis yog lam dag os, tsis yog kuv los lam dag nej kom nej mus tiv tam kuv tus YouTube os, tab sis mas kuv yuav tsis tau qhia tam sim no. Nej mus tiv tam kuv tus YouTube tus no na, kuv tus YouTube tus no na, kuv yuav tso rau kuv tshooj YouTube no na, kuv tsis tso rau tshooj uas kuv tab tom tham nej tab tom pom kuv no los, kuv yuav tso rau tshooj no. Nej mus tiv tam kom nto 1000 leej. Cov es nyob rau tshooj tam sim no na, twb yog 9000 tawm leej, twb yuav nto 10000 leej no na. Yog nej los pom nej mus tiv tam xwb ces tsis nto ib hlis li, yog nej pom ces kaum tawm hnub xwb ces nto tag lawm, nej mus tiv tam nto tag lawm. Thiab yog tsis nto nej sib pab share mus na, share mus rau koj cov phooj ywg cov uas paub paub uas kheev tua nas tua noog es nej paub tias nws yuav tsum siv hom phom no es nws yuav xav kawm nws xav paub no na, nej share mus rau lawv thiab kom lawv tuaj mus tiv tam thiab thiaj li nto sai. Es kuv mam los qhia nyob rau tshooj ntawm no na, tsis yog tshooj kuv piav tam sim no na. Ces tam sim no ces peb yuav siv cov no tas li ces yog nej tsis paub vib thi no ces muaj ib hnub twg ces daig ces nej nyuaj siab tim hav zoov, nej cia li yuav tau tus ua mov rau lawv noj nej tsis laib yos na. Ces yuav tsum tau kawm vib thi no na. Ces zaum no ces peb yuav siv rau cov phom no heev ces peb yuav tsum paub txhua txhua vib thi. Kuv txawj qhov twg zoo kuv yuav coj los qhia txhua txhua zaus rau nej saib na. Kuv yog tus paub ces kuv yuav qhia rau nej no na. Ces cov phom no mas nws yog ib hom uas zoo siv tshaj plaws. Ces kuv thiaj li los qhia rau peb, kuv paub tias tom ntej no peb yuav siv cov no xwb vim peb tias peb yog neeg txom nyem peb siv tsis tau cov uas kim kim na yom. Ho tej veej ntawd los tej kib las ntawd los kim kim tib si mas rab phom los kim, mos txwv los kim, koj tua tua tau tsiaj me xwb, koj tua tsis laib tsiaj loj no ces muaj ntsis tsis kuv khaj na. Ho peb cov no mas txawm nej yuav ua no xaj ntawm kuv los kav liam, nej mus ua nej los kav liam, tab sis mas nej yuav kav tab laj ces tsis kav ntev li os. Tam sim no ces lawv ua cov khoom pom los thiab ces tsis kav ntev li os. Ces nej yuav tsum tau yuav cov ua nim no kav tsho pob zeb na. Nej mus yuav kav tsho pob zeb thiab kuv qhia ib vib thi rau nej mus nrhiav cov kav tsho pob zeb na. Ib txhia mas nrhiav nyuaj nyuaj, cov phooj ywg xaj xaj kuv mas nrhiav nyuaj nyuaj, tab sis mas kuv qhia nej, nej mus nrhiav hom tshiab tshiab uas lawv tseem tsis tau siv kiag, tab sis mas txhob yuav cov ntev ntev, yuav cov luv luv li 1 mev 5 rov qab los xwb, tsis looj li na, zoo zoo xwb na, kuv twb mus siv yuav lawm. Nej mus nrhiav cov hab tshiab tshiab ntawd na, nej mus nrhiav lawv cov ntawd ces cov hab ne lawv tseem tsis tau muab coj mus siv li cov ntawd mas, cov luv luv ntawd mas tsis looj li, zoo zoo xwb. Ces nej kawm kuv li coj mus ua los tau, kom nej tau siv los tau. Ces yog nej siv cov kav tsho pob zeb no tag ces kav tab laj nej tsis xav siv li os, raug heev li os, raug tiag tiag na. Nej cov uas kheev yuav mus lawm ces nej yeej paub hais tias raug npaum cas yom. Muaj qee rab no mas kuv yeej hais ncaj qha tias yog cov pluav dhau heev lawm es nej xauj yeej pom tseem pom ib kis khoob na yom. Ib txhia mas nws pluav li no tsawv, ces yog xauj tseem pom ib kis khoob no ces cov ntawd mas yeej raug tsis tshua deb na, raug kawg los tsuas peb plaub caug plaub tsib caug mev ntawd xwb. Ho yog cov kheej kheej es muab lub npij tso rau ntom nti lawm ces has pab kas hais tias xya yim caum mev has 100 mev, ntshe koj tsis vees koj xwb na. Qhov tsis raug ces vim yus tsis vees lawm xwb na, yus co yus xwb na, cuag veej xwb na. Kuv twb siv tuaj los raug tiag tiag na. Ces peb yuav tau siv cov no li xwb, ces kuv yuav qhia vib thi li hais ntawd tab sis mas nej sawv daws pab tiv tam ces kuv qhia rau nej tiag tiag na. Kuv tsis yog lam dag os, kuv tsis yog lam dag kom nej tiv tam os. Yog hnub ntawd kuv qhia tsis tau rau nej, nej mam li hais tias kuv dag mas. Yooj yim tiag tiag ho lawm, kuv yeej ua kiag ntawm loo mws kiag li Nplog hais na, loo mws kiag tuam cees na, yooj yim tshaj tev qe lawm thiab. Siv sij hawm tsis nto 3 nas this laib na. Ces nco ntsoov mus tiv tam thiab mus saib kuv daim video uas kuv tab tom piav txog ib yam qhov no rau ntawm tshooj no, es muab tshooj no coj mus share no na, txhob share tshooj tam sim no, share tshooj nyob ntawm tus YouTube no no na, nej nkag siab li ntawd na. Es kom lawv saib kom tiv tam kom ntau 1000 phuj tiv tam xwb ces kuv los qhia rau nej na. Vam thiab cia siab tias nej yuav pab txhawb kuv thiab yom.